vous, faire chambre séparée, pour vous, c'est mieux. Tu t'en vas. Et puis, pour certains qui vont dire que on se marie pas pour éviter l'autre. Donc, si les gens font chambre séparée parce que le partenaire, il ronfle, il bouge, il est tout le temps agité au lit, ils se disent, ben, on se marie pour le meilleur et pour le pire. Est-ce que pour le meilleur et pour le pire veut dire que tu es obligé de ne pas avoir un bon sommeil, surtout si tu travailles la nuit, par exemple, et que tu veux dormir, et que tu rentres dormir, ton mari revient à une heure où tu étais en train de dormir profondément, tu te réveilles, tu peux plus t'endormir, alors tu es déjà frustré, tu pars avec la tristesse. Est-ce que ces avenues-là, ça pourrait vous aider, surtout les gens qui travaillent sur des cas de travail différents?